Tere kõigile! Tere tulemast kuulama ettekannet efektiivse altruismi ja farmiloomade heaolu valdkonnast. Mina olen Kristiina Mering, MTÜ Nähtamatud Loomad asutaja ja tegevjuht ja loodan sulle anda täna põneva ülevaate sellel hästi huvitaval teemal. Esimest slaide vaadata. Nii, alustan sulle, millega tegeleb Nähtamatud Loomad. Räägin lähemalt, miks on efektiivne altruism farmiloomade kannatusi prioriteetse valdkonnana välja toonud. Räägin veidi, kuidas sellesse valdkonda panustada saab ja toon ka lõpus mõned siuksed huvitavamad, keerulisemad küsimused, mis puudutavad efektiivse altruismi ja praktilise aktivismi mõningaid vastuolusid, mida ma ka arvan, aga siis otsast peale, et natuke minu enda taustast ka, et ma olen kodanikuaktivismi ja heategevusega tegelenud aastast 2006, nii Eestis kui olen panustanud ka teiste riikide organisatsioonidest. Mul on nii bakalaureuse kui magistrikraad, nagu mainitud, juba panustanud erinevates organisatsioonides, aga Nähtamatud Loomad ma asutasin aastal 2017. Selleks hetkeks ma olin juba mõned aastad efektiivse altruismiga kokku puutunud jaoks väga olulise ja mind selleks hetkeks kõvasti defineeriva maailmavaate. See tähendas ka siis seda, et organisatsiooni algusest peale ma ehitasin selle üles efektiivse altruismi põhimõtetest lähtuvalt. Ma suhtlen palju rahvada, õppida, paremaks saada ja loen palju raamatuid, sest ma usun just, et see hästi suur vastutus, mis kaasneb sellega, et maailma võimalikult kursis olema erinevate uute ideedega ja hoidma enda pliiatsit teravana. Nii et raamatusoovitusi hea meelega kuulan ja jagan. Ja kui vaatame edasi nähtamatute loomade kohta, siis Nähtamatud loomad tegelebki farmiloomade kannatuste leevendamisega ning heaolu suurendamisega. Meie organisatsioonis on praeguseks hetkeks 8 töötajat ning mitukümmend vabatahtlikku. Ja täpsemalt ongi siis meil fookus just tööstusliku loomakasv, vanade kitsad traatpuurid, põrsaste tuimestuseta sabade lõikamine, ruumikitsikus tööstusfarmides. Laiemalt kindlasti tegeleme ka sellega, et tööstusfarmide lõpuvajalikkus saaks piisavalt tähelepanu ja et me üldse suudaks kahtluse alla seada ühiskonnana selle, et kas loomade pidamine tööstusfarmides on midagi, mida me toetame, eks ju. Ja lisaks tegeleme ka liigse lihatarbimise vähendamisega. Ja nagu mainitud, lähtub Nähtamatud Loomad oma organisatsiooni töös efektiivse altruismi põhimõtetest. Nii eesmärkide seadmisel, planeerimisel kui milles kõiges veel, sest et kogu asja tuum ongi piiratud ressurssidega võimalikult suurt positiivset mõju tuua, nii et selles mõttes on see meie kannustav jõud igal juhul. Vaatame siis täpsemalt loomade heaolu küsimust ja vaatame hetke pärast ka täpsemalt, kuidas siis efektiivne altruism selle teemaga seostub. Loomade heaolu efektiivse altruismi mõttes, eks ju, keskendubki just farmiloomadele, mis tähendab need loomad, keda kasvatatakse toiduainetööstuses, keda kasvatatakse massiskaalal tööstusfarmides, et kasside, koerte, oletame näiteks, ma ei tea, varjupaikade küsimusega, kodutute kassidega ei tegeleta, sellepärast et nagu efektiivses altruismis, eks ju, ressursside suunamise mõttes on hästi oluline, et aidata tähelepanu pöörata sinna, kus sellest kõige rohkem kasu oleks. Ja loomatööstuste puhul ongi tegu siis kõige rohkemate elusolenditega, keda saab aidata. Ja selle teema hüljatus on erakordselt suur, mis tähendab, et ka juba väike ressursisüst sinna saab väga suurt hulka elusolendeid aidata. Aga millest me siis täpsemalt räägime? Räägime loomatööstustest ja räägime tööstusfarmidest. Hinnanguliselt globaalselt circa 100 miljardit loomalindu tööstusfarmides peetakse. Siin fotol sa näed ka klassikalist tööstusfarmi. See on pime, kinnine, industriaalne hoone, kuhu siis on mahutatud võimalikult suur hulk loomi võimalikult väiksele pinnale.
ja tegu on tundevõimeliste elusolenditega, nad on võimelised kannatama, tundma valu, tundma piina, tundma kogu seda ebamugavust, mis kaasneb eluga näiteks kitsas traatpuuris, kus puudub võimalus liikuda, tegeleda heaoluks vajalike tegevustega. Loomade intensiivkasvatuse pidamistingimused ja hukkamine põhjustavad neile hulgaliselt kannatusi. Eluolu kitsastes puurides ja julmadel viisidel hukkamine on kindlasti midagi, millega kaasneb märkimisväärsel hulgal kannatusi. Küll aga üks oluline aspekt veel tööstusliku loomakasvatuse juures on see, et miljonid nendest loomadest surevad haiguste või vigastuste tagajärjel juba enne tapmiseni jõudmist. Mis tähendab seda, et see kannatuste hulk, millest me tööstusliku loomakasvatuse puhul räägime, on märkimisväärne. Loomatööstuste puhul veel, mis iseloomustab seda, ongi, et eesmärk on sarnane nagu muus tööstuslikus tootmises. Võimalikult väikse kuluga toota, eks ju, võimalikult soodsat toodet, et siin fotol ma tõin välja pildi Eesti suurimast sigalast. Nagu te näete, tegu on selline 6-korruseline hiigelpaneelmaja, sisuliselt see on väga-väga suur hoone ja need kõrvalhooned veel siin on eraldi selle kompleksi osad. Selles hoones on koos circa 60 000 siga. Erinevatel korrustel nad siis kaalukaupa vastavalt nuumamisastmele on jaotatud. Ja mõte ongi selles, et me ehitame sellise hästi kontsentreeritud hoone. Me saame sinna, ausalt öelda, me saame sinna toppida kokku nii palju loomi, kui vähegi mahub. Ja seega me hoiame kokku ruumi pealt, eks ju, üks loom saab nii palju ruumi ainult, kui ta keha võtab, liikumisruumi me ei paku, eks ju, ja sellega me hoiame pidamistingimustelt raha kokku. Paraku, mis sellega kaasneb, arvestades, eks ju, ka loomade tundevõimet ja kannatust, eks ju, selle tagajärjel hoitakse kokku just loomade heaolult. Liikumisruumi, tegelusvõimaluste puudumine, väga palju valu tekitavaid protseduure ja loomade elu ja tervist ohtu seadvad pidamistingimused või praktikad. Et nende sigade puhul, keda selles Execo farmis Viljandimaal peetakse, on samamoodi, et nende elu algab kannatusega ja lõpeb kannatusega, eks ju, et neid nuumatakse umbes 6 kuud ja see 6 kuud on nende jaoks sisuliselt paraku ainult piin, eks ju. Ja mis selle süsteemi puhul veel välja saab tuua, et see ei ole läbipaistev tarbijatele, see info ei ole kahjuks tihti kättesaadav ja isegi näiteks ajakirjanikel on raske ligi pääseda, et kui oma igapäevatöös samamoodi töötan koos ajakirjanikega, et nendest pidamistingimustest rääkida, meedialugusid teha, et siis ka ajakirjanikel on raske ligi pääseda, kui ei lähtu eriti nupukalt või targalt, et farmid ikkagi laseksid ka ajakirjanikud kajastama. Siin ma tõin ka foto välja selle sama Execo farmi sisemusest. Niimoodi need sead seal elavad, et nagu ma mainisin, selleks, et kulusid kokku hoida, hoitakse kokku ka liikumisruumilt, mis tähendab seda, et sellised elutingimused põhjustavad neile väga tarkadele, tundevõimelistele loomadele palju stressi ja stress tihti väljendub ka agressioonis, mis tähendab, et nad võivad närima hakata, teineteise sabu, kõrvu, mis kõik veel, tööstus lõikab küll sabad ära, aga paratamatult te näete siin pildil ka väiksed köndid siiski jäävad. Ja jah, ma ei taha liiga drastilistesse detailidesse minna, aga paraku kiire kokkuvõte on see, et nende elu tööstusfarmis ilus ei ole ja see on läbi põimitud suurtest kannatustest. Efektiivse altruismi lõikes, eks ju, see eesmärk, millest me räägime, on tööstusliku loomakasvatuse lõpetamine. Ending factory farming, eks ju, ingliskeelses kirjanduses. Ja siin sellel fotol ka ma tõin ühe pildi Eesti suurimast karusloomafarmist, mis tänaseks päevaks tänu meie suurele tööle on õnneks uksed sulgenud. Me saime tänu lobitööle karusloomafarmid keelustatud. Aga lihtsalt näide veel, et ka meie väikses riigis
on väga-väga tööstuslik loomakasvatus ja seesama foto, mida me siin näeme, illustreerib väga hästi seda, et isegi ka väiksemate riikide puhul loomade arv, kellest me räägime tööstusliku loomakasvatuse puhul, on väga suur ja pidamistingimused tööstusfarmis paraku väga kannatusi põhjustavad. Center for Reducing Suffering on välja toonud just tsitaadi, mis ütleb, et kui me ei välista teatud tundevõimelisi elusolendeid oma moraalse tundevõimelisusega arvestamisest, siis just see, mis toimub farmiloomadega, et seda võib pidada moraalseks katastroofiks, eks ju. Ja see tsitaat ütlebki, et kui tööstusfarmid ja tapamajad oleksid laiale avalikkusele nähtavamad, siis me paraku ilmselgelt nagu tegutseksime ja laseks sellisel süsteemil jätkata. Miljarditest loomadest ja kannatuse suurejoonelisusest on see teema suure vaatevinklist. Vaatame efektiivse altruismi 3 on probleemi ulatus loomade heaolu teemas. Nagu ma mainisin, siis globaalse miljardit loomistada meie riigi infoga hukatakse tööstusfarmides umbes 20 miljonit looma aastas ja tegu on tööstusfarmide puhul, eks ju, globaalse nähtusega, mis tähendab, et see toiduainetööstuse ilming, kus tööstuslikult loomi väga kitsastes elutingimustes peetakse ja hukatakse julmal viisil, see on sisuliselt kõikides maailma riikides esinev. 80,000 Hours on välja toonud, et nende hinnangul vähendada praeguste ja tulevaste loomade kannatusi, et sellel on väga suur potentsiaal suureks positiivseks muutuseks, arvestades just seda, kui suurt hulka loomi see puudutab. Vaatame edasi, kuidas on probleemi lahendatavusega. Me saime aru, et 100 miljardit looma kannatab, aga kuidas on võimalik seda tõhusalt leevendada? Tõhusad sekkumisviisid on enamasti institutsionaalsel tasandil, mis aitavad vähendada siis võimalikult suure hulga loomade kannatusi. Näiteks seadusemuudatused, mis keelustavad julmi praktikaid. Ma tõin siin näite, eks ju, karusloomafarmide keelust, millega me Eestis tegutsesime. Praegu me tegeleme intensiivselt, et kanade puuris pidamine Eestis keelustataks. Sellega me säästaks circa 600 000 linnu kannatused iga aasta, eks ju. Korporatiivtöö ja toidufirmade veenmine, minna üle kõrgema heaoluga toodete peale. Et näiteks kui üks rahvusvaheline ettevõte, kes kasutab meeletult suures hulgas mingit kindlat toodet, loobub sellest ja asendab selle kõrgema heaoluga tootega, siis selle mõju võib puudutada 100 000 loomi või linde, eks ju. Ja lisaks siis ka suurendada taimse toidu osakaalu nähtamatutes loomades. Me veame eest kampaaniat, et Eesti haridusasutused korra nädalas pakuks õpilastele taimset koolilõunat. Ja kui me praegu aastast mõte ongi just muutuste esile tuua võimalikult suurel skaalal. Ja probleemi lahendatavuse üks ilming on veel ka liha alternatiivide arendamine. Loomselt toidusedelilt üha taimsemale toidusedelile oleks võimalikult sujuv, maitsev, tervislik, soodne tegeleda. Ja lahenduste poolest on väga hea näide ka Open Wing Alliance, kes koondab pea 100 organisatsiooni üle maailma, kes töötavad kanade puurispidamise lõpetamise poole. Ja efektiivse altruismi rahastus siis toetab neid, et ka meie oleme nende liige ja nad on toetanud ka meie kampaaniat kanade puurispidamise keelustamiseks. Kanade puurispidamise keelustamine saab sellepärast palju tähelepanu, et seda peetakse üheks julmemaks viisiks loomade lindude heaolu kahjustamises, just et nad on väga kitsas traatpuuris, nad ei saa terve elu vältel mitte millegi loomuomasega tegeleda, neil puudub võimalus liikuda, tiibu sirutada ja nii edasi, sellepärast on see ka üks prioriteetsemaid valdkondi, kus saab loomade heaolu leevendada. Open Wing Alliance'i organisatsioonid on kokku mõjutanud 100 miljoni linnu heaolu tänu sellele, et nad tegutsevad kanade puurispidamise lõpetamise nimel. Tõhusad on ka liha vähendamise kampaaniad, mis promovad just fleksitaarset toidusedelit. Et kui muidu
võib tihti rääkida, et jaa, et ainult veganiks peab hakkama, mis on ka kindlasti väga hea viis, kuidas loomi aidata. Küll aga suurel skaalal veganluse üleskutse tihti ei oma nii suurt positiivset mõju, kui me tahaks. Ja sellepärast on praeguste tulemuste põhjal näidanud, et kampaaniad, mis kutsuvad üles fleksitaarselt toituma, mis tähendab peamiselt taimselt, aga kui muud varianti ei ole, siis vahel midagi loomset tuleb ka, eks ju, omavad suuremat positiivset mõju, sest rohkem inimesi tuleb kaasa lihatarbimist vähendama. Ja oluline printsiip on ka see, et vahel on kergem muuta süsteemi kui individuaalsete inimeste arvamusi, et sa üks-ühele muudad seda, et inimesed vähendaksid lihatarbimist või hakkaksid veganiks, on väiksema mõjuga kui see, kui näiteks ma toon Eesti näite jälle, et me saame, ma ei tea, 5 kooli liituma, kus 1000 õpilased tänu sellele söövad siis taimset lõunat, mis mõjutab väga suurel hulgal loomade elusid. Vaatame, kuidas see teema probleemi hüljatuse vaatevinklist siis paistab. Loomade heaolu on teema, millega, eks ju, paljud nõustuvad, et loomad ei peaks ebavajalikult kannatama, aga valdav osa annetustest läheb siiski loomade varjupaikadele, mis siis tähendab kodutute kasside ja koerte teemasid, eks ju. Näiteks Ameerika näitel läbib 1400 korda rohkem loomi tööstusfarme kui loomade varjupaiku, eks ju. Et ühelt poolt on nii, et loomade arv tööstusfarmides on väga palju suurem, aga teiselt poolt on ka loomade kannatused tööstusfarmides väga palju suuremad, sest kui me võrdleme näiteks elu loomade varjupaigas, kus varjupaiga töötajad annavad endast parima, et sellel kodu otsival kassil või koeral oleks parimad tingimused, mida nendes oludes saavutada võiks, siis tööstusfarmide puhul on see absoluutselt vastupidine, et pigem on see, et mis on bare minimum, mis sellele loomale pakkuda, et ta jääb enam-vähem ellu, tihti paljud ei jää ka, eks ju, selle nimel, et kulusid kokku hoida, on ju. Ja kui ma tegin kiire kalkulatsiooni Eesti näitel kättesaadavate andmete põhjal, siis vahe loomade aastases arvus siis loomade varjupaikades ja tööstusfarmide vahel on 3700 korda. See on nagu meeletult suur hulk, just erinevus selles osas, et kui palju rohkem on loomi tööstusfarmides. Lihtsalt sellepärast, et Eestis tarbitakse väga-väga palju lihatooteid, eks ju, ja nende loomade kannatused on niivõrd suured, mis tõttu väärivad nad kindlasti rohkem tähelepanu, kui nad praegu on saanud võrreldes siis näiteks varjupaigaloomadega. Ja kui me vaatame just kannatavate indiviidide arvu, tööstusliku loomakasvatuse negatiivset keskkonnamõju, eks ju, praegu see on circa 16% KHG kogu emissioonist ja probleemi lahendatavust arvestades saab loomade heaolu tööstusfarmides proportsionaalselt väga vähe tähelepanu. Tõhusad loomakaitseorganisatsioonid saavad circa 100 miljonit annetustes, eks ju, aga 100 miljonit on loomatööstuste enda hiigelkasumite kõrval, see on nagu murdosa ainult kellegi ühe firma turunduseelarvest, see on nagu köömes, eks ju. Ja hiljuti on selle teema hüljatust hakatud vähemana tajuma, sest et liha alternatiivide arendamisse suunatakse rohkem raha. Küll aga minu hinnangul, see on küll väga oluline, on ju, et alternatiivid oleksid suurepärased, aga see töö, mis me teeme just loomade heaolu rindel, et seadused muutuksid, et praktikad muutuksid, on kindlasti samamoodi väga-väga oluline, et tõhusalt loomade kannatusi leevendada. Nii et nende 3 teema hulgas lõikes kindlasti me näeme, et efektiivse altruismi vaatevinklist on loomade heaolu väga oluline probleem, mida arvestada. Aga kuidas saab panustada tööstusliku loomakasvatuse probleemi lahendamisse? Esimene soovitus on kindlasti anneta tõhusatel loomade heaolu organisatsioonidele. Eestis kindlasti Nähtamatud Loomad on esimene, kes tegutseb selle nimel, et tööstusfarmide lõpp ja üleminek kõrgema heaoluga loomakasvatusele oleks võimalikult tõhusalt saavutatud. Aga lisaks sellele on head viisid veel ka
vähendada lihatarbimist, katsetada erinevaid liha-alternatiive, taimseid lihatooteid ja taimetoidu retsepte ja mis veelgi parem, kuidas oma mõju suurendada, et jagada seda infot ja soovitusi sõpradega ja miks mitte korraldada koos kokkamisi, et targemaks saada selles osas, et oma toidusedelit veel mitmekesistada. Ja tee karjäärivalik tõhusa loomade heaolu organisatsiooni kasuks, mis tähendabki, et kui ma mõtlen kas või Eestis nähtamatute loomade peale, me teeme poliitilist lobitööd, meediatööd, digiturundust, suhtleme toiduettevõtetega, meil on ülioluline meie IT-alane võimekus, mis kõik veel, et see ampluaa on erakordselt lai, kuidas saab panustada tõhusalt selle probleemi lahendamisse, eks ju, et vastavalt tugevustele on võimalik erinevatel viisidel panustada, mis on hästi-hästi hea. Panustada saab kindlasti ka vabatahtlikuna. Ja hea viis on ka Eestis teema olulisust kasvatada, jagades nähtamatute loomade kampaaniate infot selleks, et see teema levik ka Eestis tõhusalt toimiks. Ja veel kord just, et miks me seda teeme, et see foto, mis ma siia panin, mul on siin süles värskelt Puuri kanalast päästetud kana, kelle me hiljuti viisime uude turvalisse koju. Ja me teeme aeg-ajalt neid aktsioone lihtsalt selle jaoks, et näidata neid indiviide, kes tööstuslikus loomakasvatuses regulaarselt, igapäevaselt piinlevad, eks ju. Ja olgugi, et meie eesmärk ei ole individuaalselt ükshaaval loomi ära päästa, siis see, et me neid aktsioone teeme, aitab meil lähemale sinna, et me saaks institutsionaalsel tasandil mõju omada. Sest see turundustegevus, eks ju, nende loomade lugude rääkimine aitab inimestel paremini oma südametunnistuse, oma väärtustega sidet luua, et saada veel aru, kui oluline on ka loomade heaolu. Nii et kuidas ma ütlen, et see, et ka Eesti tasandil panustada nähtamatute loomade töös, see on kindlasti hea viis, kuidas kohalikul tasandil teemat arendada. Olgugi, et mastaapsel, no ütleme, globaalsel skaalal oleme meie kindlasti pisike riik ja kõige suurem mõju on, kui jälgida, milliseid organisatsioone soovitab näiteks Animal Charity Evaluators, kes mõõdab globaalset erinevate organisatsioonide mõju. Mul on hea meel, et ka meie oleme 2 korda läbinud suurema organisatsiooni osana Animal Charity Evaluatorsi mõju mõõtmise protsessi ja saanud mõlemal korral maailma tõhusamate organisatsioonide hulka, eks ju, toona suurema organisatsiooni osana. Aga kindlasti tuleb eristada ka seda, et mis on see kohalik tasand ja mis on globaalne tasand, eks ju. Ja ma lubasin rääkida ka mõnest praktilisest väljakutsest, mis puudutavad just efektiivse altruismi lähenemist ja praktilist aktivismi. Kui me mõtleme, et kuidas kõige suuremat mõju omada loomade aitamiseks, siis uuringute põhjal kindlasti, eks ju, nii kanad, putukad, kaheksajalad ja paljud teised, kelle kannatused võivad olla kõige massilisemad, on ka ühtlasi samal ajal kaastunde esile kutsumiseks kõige keerulisemad olendid. Et näiteks putukate puhul, et kuna üha enam praegu arendatakse välja putukate kasvatamist tööstusfarmides, eks ju, proteiini tootmiseks, aga samal ajal praegused andmed, mis ütlevad, et putukate kannatuslävi, eks ju, on midagi, millega on väga nagu tasub moraalselt arvestada. Kui panna need 2 asja, siis see tähendab, et me oleme eepiliselt suure moraalse katastroofi lävel, eks ju, sest et see hulk putukaid, kes hakkaksid kannatama nendes farmides, on niivõrd mastaapne ja massiline, on ju, et see kindlasti vääriks arvestamist. Samal ajal ma juba absoluutselt ise saan aru, et seda pointi praegu selgitades, siis väga paljudele see tundub naeruväärne. Oota, mis mõttes putuka, mis moraalne katastroof, mis kõik veel, eks ju. Sest et paratamatult, kui isegi me peame vaeva nägema, et osade farmiloomade kannatustest rääkimine võtab aega, veenumist, mis kõik veel, siis putukad, kaheksajalad ja tihti isegi kanad võivad olla kõige keerulisemad olendid, kelle kannatuste osas saada otsustajate tähelepanu, eks ju, et kaheksajalad samamoodi, et üha enam liigub asi sinna poole, et meil tekivadki 8 jalgade tööstusfarmid, aga 8 jalad on
ülitargad ja kõrgelt arenenud olendid. Nende valu tundmisvõime, jumal, neil on ajud ju kogu keha ulatuses, mis kõik veel, ja nende tundlikkus on kindlasti midagi, millega tuleb arvestada moraalselt, et neile mitte kannatusi põhjustada. Ja need ongi huvitavad väljakutsed, et efektiivne altruism kindlasti toetab näiteks organisatsioonide tööd, kes tegutsevad selle nimel, et vähendada kannatusi seal, kus need on kõige suuremad, eks ju. Aga samal ajal nende organisatsioonide töö mõttes on väljakutse väga suur, sest nendest olenditest võib olla kõige keerulisem rääkida, eks ju. Tihti näiteks ka efektiivse altruismi lõikes on hästi mõistlik välja tuua, et kuna näiteks broilerkanad, keda liha jaoks kasvatatakse, neid on arvuliselt kõige-kõige rohkem, sest et kana on väike ja üks pere võib vabalt õhtusöögiga terve kana ära süüa, on ju, mis tähendab, et indiviidide mõistes neid kannatab niivõrd palju, et ka Eestis on, eks ju, me oleme väike riik, aga meil on miljoneid kanu igal hetkel lihtsalt sellepärast, et nad on väike lind ja seega neid kannatab rohkem, aga ühelt poolt on hea soovitus, et kui sa tahad ühe sammu astuda, et loomi aidata, siis ära söö kanaliha, on ju. Aga teisalt on üha enam kasvamas populaarsus, et jaa, ma punast liha ei söö enam. Ma söön ainult kanaliha. Jälle tundub, et kanaliha ka ei või süüa või et ma just arvasin, et ma teen midagi hästi justkui, eks ju. Ja jälle me oleme natuke sellises kommunikatiivses vastuolus, eks ju. Ja ma tõin siin ka välja 2 EA organisatsiooni, mis tegelevad samamoodi justkui nagu avalikkuse mõttes vastuoluliste teemadega, et Wild Animal Initiative tegeleb sellega, et vähendada, eks ju, metsloomade kannatusi ja Insect Welfare Project samamoodi tegeleb siis sellega, et me arvestaks putukate heaoluga ja et pärssida just seda, et tööstuslikult putukakasvatus massiliseks läheks. Ja et kuidas teha nii, et ühelt poolt päriselt võidelda kannatuse vähendamise eest, aga teiselt poolt, et see ei pälviks otsustajate silmis lihtsalt naeruvääristamist, eks ju. Nii et see on kommunikatsiooni mõttes on vaja hästi detailselt kindlasti läbi mõelda ja isegi nähtamatute loomade töös, et kui me räägime kanade heaolust, see on ka, me väga arvestame sellega, et see, et meie võib-olla oleme kursis kogu teadusinfoga ja mõistame väga hästi, miks kanade heaoluga tasub arvestada, ei tähenda seda, et otsustajad teaks ja sillad tuleb luua väga-väga delikaatselt tõhusat kommunikatsiooni kasvatades. Ja laiemalt veel, eks ju, et on väljakutse loomade heaolu olulisust argumenteerida, kui loomad ei pruugi kuuluda olendite hulka, kellega moraalselt arvestama peaks. See on see circle of moral concern, eks ju. Et me tahame, et sinna alla kuuluksid teised kannatusvõimelised elusolendid, eks ju. Aga et see on, eks ju, väljakutse, et kuidas efektiivselt siis argumenteerida ja see inimeste sisemine hooliv pool välja tuua, eks ju. Ja minu jaoks kindlasti, et efektiivne altruism ongi olemuslikult asjade kahtluse alla seadja, eks ju, ja julgeb vajadusel esitada väljakutse juurdunud arusaamadele. Nii et see väljakutse, et me laiendamegi inimkonna moraalset taju, eks ju, et ma usun kindlasti, et me saame sellega väga hästi hakkama. Aitäh sulle, et sa hoolid targalt, aitäh sulle, et sa huvitud efektiivsest altruismist. Kui sul on küsimusi, võid julgelt minuga ühendust võtta kristiina.mering@nähtamatudloomad.ee ja kutsun sind kindlasti ka nähtamatute loomade tööd jälgima, et veelgi suuremat mõju omada. Aitäh ja aitäh, et kuulasid. Nägemist!